Mayad nga aga sa bisita ni Tatay. Nga, Honorable Mayor, kag sa mga SB. May digo-digo takun nga guide. Ay, kon si Tatay tana tanda anang isip, ako tana nga bata, kis-a may Alzheimer. Patuon ako kon ano kis-a akun hambal. Ang akun tana pagkakilala kay Tatay, kang natubuan ako kang kalag, permi gid ako kadya nagatawas kay Tatay. Makatatay ako mo, kag makananay. Kon diin si Nanay kauna agto nga may agtunan, bisan sa San Jose, kon sa diin lang, ligidan ko tana ra sa gawang. Kang magkisi-kisi. Ti, bisan akun tsinelas kara suli, guyodon ko ra kon diin tana maagto sa may baryo. Kay amo ra ako, bali, bisan duro ra kuon, sa kaitsura ni Tatay, daw ako ang kaitsura ni Tatay, no? Kag idol ko gid si Tatay, halin kauna. Man-an mo, makita ko si Tatay nga naka-uniforme ka pulis. Ang akun nga balatyagon nagatibok-tibok, kay gusto ko gid kauna nga magpulis. Ti kon nagpulis ako kauna, basi ako una nga pulis nga bayi sa Anini-y. Kaso lang, ang criminology bay kauna sa may UI pa. Ti pasalamatan na kadya urihi tubo kay may mga university run dya sa Antique. Kay katudo, medyo nagpiga-piga ang pangabuhi kay gasundanay ang amun nga pag-eskwelahay. Amo ra nga sa tanan kami, ako lang ang wara nakatapos. Tanan sanda professional, ako lang wara katapos. Agud nga may kasadya-sadya, kag daw seryoso kita, istoryahun ko ang kabuhi ni Tatay kang gamay pa tana kauna, nga sobra ka tonto. O kon, ano dya, ang tarso. Ginaliwan-liwan na gid dya ka istorya kanamun. Kang gaeskwela tana nga elementary sa may nga, ano, sa may nga Inabasan. Ginaistorya ni Nanay nga, ni Tatay nga, mga buul ka project. Mga bata, indi nyo pagsundon, ha? Agud kakadlaw kamo gid nga may seryoso man, baga ti seryoso atun nga istoryahanay. Ti, si Tatay, kay mga barkada man dya nga mga bata man, mamuul sanda ka bato, kay ilinya bay gani sa pathway. Baw, agto sanda sa suba ka Inabasan. Baw, ti rapit na suba to sa likod lang ka eskwelahan. Ti ang iba na nga classmate kay gaburuktot, gabitbit ka anang mga bato nga dara, kay baw, dragkul. Si Tatay tana kag nag-imaw, nagbuul ka sangka inumul nga bato, pinutos na ka 10 ka putos sa dahon ka tabung. Kundi daw bahul. Pag-abot na rugto, itungtong na to sa tubangan ka maestra kag usaun. Pagbukad run ka maestra nga daw ginambus ana nga bato, ay abaw ang ana nga bato, daw amo dya ti, baw, ginalagas ika nang maestra, baw, katonto kanimo, Mauricio man. Nga ang iba tana mga classmate, gabitbit kang bato nga dragkul, imo tana, gamay lang. Amo ra si Tatay ka tarso kauna. Tapos, nagkuon si ma'am, "Anong paborito ninyo nga prutas?" Ihambal bala kon ano ang prutas ninyo, kag himoa nga tula, o kon kanta. Ti ana tana kari Tatay, lansones. Kuon na kara ay, "Ma'am, lansones akun." "Ano daw lansones ay imo haw?" "Ma'am, amo dya ay akun nga hambalun sa lansones. In the land, there is a zoo. In the zoo, there is Ines." Ay, andat haw, si ma'am na, laon nga anang ngaran, si Ines. Kundi naiinis na mga maestra. Ti amo na nga, baw, kuon na kara ni, "In the land, there is a zoo. In the zoo, there is Ines." Tapos, ay, wara, di nyo pista nga Ines, ha, di nyo pagsundon. Karon, baw, birthday bala to kani ma'am na nga si Ines nga ra. Di mga halad ka mga bulak, ka birthday, di ba tana may mga bulak nga mga rose, mga gumamela. Ay, abaw si Tatay tana nagputos sa dahon kang saging. Ano ang ginputos rugto? Ang baho-baho kag kalasuchi, ti ang kalasuchi, bay nakauna ginatuhog kag ginhimo nga bulak sa patay. Ti kon itugro ato si ma'am na kag bata, "Ma'am, happy birthday." Kauna ni ma'am na, alang bulak, kalasuchi. Ay, kauna tana kalasuchi kara, para lang gid sa patay nga ginahimo nga bulak, bukut mga amo kadya ayhun. Ginahimo ra saramay kang dahon ka saging. Amo ra tana ana ka tonto si Lolo nyo Muring. Kag ang katapusan na gid. Kuon ni ma'am na, kundi nga tapos igma, gapasulud sanda, gakanta, pakantahun. Pasulud sanda ka ana nga classmate nga laki, nga mga classmate nan. Kuon nanda ay, "Ma'am, papilia bala kami, ma'am." Kuon ni, "Ano nga ang piliin?" "Papilia bala kami, ma'am, kang kon diin ang zipper kag ang buton." Nagkuon ni tatay, "Ti, kuon na, ti ano nyo, ti kanta man sanda." "Na, ma'am, amo dya amon kanta ay. Kon kami papilion sa zipper kag sa buton, sa buton gid akun, sa buton gid akun, sa butones gid akun." Ay, ang apelyido gali ni ma'am na si Ines Butones. Indi nyo pagsunton, ha? Ay, si ma'am na tana, si Ines Butones. Ti mag-istorya run si tatay, baga lamo-lamo sa tulad, nahidlaw gid ako kang mga pakadlaw ni tatay, duro-duro riya. Duro-duro riya, kag magsugid ra si maestra, may paryente naman ang maestra, kag ang tukay mo lapas nga nag-adapt, ay abaw, ang imong hinaples nga dya. Sobra kay katarsyo, makunol akun nga ugat sa dila kay madugang akun laon. Ay, amo ria katarsyo si tatay kauna. Ay, ma. Na ikaw, indi na ko. Kag sara pa gid. May program sa eskwelahan. Mga ma'am, ha? Indi kamo magsugo sa inyong mga estudyante nga ihaw ka manok. May bisita. Wara ko kamaan kato kon ang graduation. Isugo sanda nga mga bata, ang mga laki. Dali, bulbuli nyo to, manok ang ihawon. Ay, abaw, mga pagkatunto nanda. Gulpi nanda ginapo ang liag ka manok, kundi lumupad rugto pakto sa dang bisita. Kay kundi ka lang nagsanay ron, eh, kang manok. Ay, amo ra si Lolo nyo Muring kang gamay pa. Na-enjoy na gid tana ana nga pagkabata ni tatay. To gid tana, maistorya ni tatay, kadya, mag-istorya kami to kang-ina sa kusina, galututan kami nga kadlaw kay si tatay, sobra ka tarso kang gamay pa. Tungod dyan na siguro napautwas anang longing, tungod sa andut, ilo bi tana halin kang gamay. Nga amo na nga daw dyan tana kara kay ang guidance kana daw, ano bala kay tatay, siyempre kapin pa laki. Pero kamo nga mga laki, ha, indi kamo magsunod, indi nyo pagpagtasan si ma'am nyo, ha? Mga istorya lang tana natun na kay Lolo Muring. Amo ra si tatay, hasta nga nag-opisyal tana, nag-abutanay kami kadya sa kagawad tana, BHW ako. May mga meeting, member kami ka Lupon, mga husay sa mga barangay, iririmaw kami kadya sa mga survey ka barangay, pira ang populasyon ka barangay, diin ang TC kauna, diin ang Rose, sa Ulado namun. Kon pira tawo sa barangay, pira bayi, pira laki, pira ang nagaedad sa amo kadya, hasta sa amo kadya. Kay ang si Mosquera, ang nakauna tong si Engineer Mosquera, na-seminar kami kauna, Bibi Carmelita, kang data kang barangay. Basic information, BSM, ano kaina, basic information monitoring. Amo ria nga kami ang nag-search kang mga 40s kauna. Pira ang kita kang mga tawo, kon pamilya, makasarang bala sanda kang amo kadya. Ay, ginapungkuan namon ra sa barangay hall, tagsang adlaw kami rugto kara kang mga imaw na nga kagawad. Si Lintik ra nagahimus kang pagkaun. Ti si tatay tana kadya medyo, ano tana na nga writing, ako tana gasalo. Kay ako bay, BHW, bisan mag-survey sa takas, ako nagasalo kay tatay. Kag kang gamay pa ako, nga si tatay, amo lang sa waterworks kauna, bisan diin ra si tatay maagto manglughot kauna kang mga tuludan niya sa takas, gatawas kami ka akun nga limbayan, akun sinilas kara dya ginabutang, kahig nagakahig lang kami, panglugto kami to sa kasapaan, sa mga bukid kang Magdalena, agud nga mag-ano lang ang tubig rugya sa Magdalena. Kag sa akun nga nadumduman kay tatay, hasta nga nag-SB tana, no? Ang first nanda nga project, no? Kay daw secretary ikaw kato, Mayor, nanda? Amo ria ang swimming pool siraan. Kang time nanda, na kay Mayor Leon Sayo kauna. Nga nadumduman ko gid nga amo ra ang anda nga, antes anda nga na, ano ha, na, ay, man mo, may video ako karon mo, napamangkot sa tatay. Nan, kuko tay, ano mga project ako na, nang, ang siraan bala kara haw, kang una gid kara nga project, sanda kara ang nagtukod, hasta nga, di ba, kauna kara, wara pa ra na-improve. Pero may swimming pool dun, nga ginaobra, hasta kadya nga ginaobrahan. Amo ra ka, sara kato nga wara natapos si tatay nga naperde tana sa SB. ang tubig sa may nga halin from San Ramon, nga madaad makasupply sa banwa kang Anini-y, nato Butuan kag ang Saguac. Maan kara, Mayor, kon sa tulad may tubig, no? Na, may tubig run. Ti siguro, amo run to ang napadayon kay amo to ang last nga wara ni tatay. Pero sa mga project ni tatay, sa mga tubuda, mga tubig, duro run dya. Ang, Nong Tiboy, ang bomba ni tatay sa tubangan ka inyo nga balay, please, kon gubaan ang bomba, isli lang. Sangka handumanan ra ni tatay. Ang last nga bomba ni tatay nga si Gingging engineer, kay nakaraan na si Gingging nga, andut nga bulig paghimo rugto sa Magdalena nga perdi ni kawaw. Ang bomba sa eskwelahan nga amo tulad riya ang source ka Barangay Magdalena. Kon pwede nga, ana ra mo ka eskwelahan, kaso lang daw, ano, ti karaan diri. Nga timo ka nga, ayos pa timo kang tubig, ugto kara nga wara ang timo. Si tatay, bisan bukut taga-Anini-y, ang baratyagun na improvement kang Anini-y pag-abot sa waterworks. Pagsunog kang Barangay San Roque, na-inaugurate lang ang tubig nanda halin to sa may nga Tuhaw Salvacion. Si, ano, kagawad, no? Kon wara to ang tubig, naubos ra ang baryo ka San Roque. Ang sa pihak nga side, anda balay ni SB nasunog. Sa pihak. Kay tungod ang hose kato, baskug-baskug pa, imo sa dali tay lasyon, nanda ni Hintika nga tay Prunying. Na-blessing lang 1 week kag masunog ang baryo ka San Roque. Duro gid kato nagpasalamat kay tatay nga kon wara ti tubig ang San Roque, posible nga nagtagos, ano, nagsaylo sa pihak kay wara pa kita kaunat mga bombero. Kag ang San Roque, wara na ti tubig. Kay biya kauna sa nagasag-ub mo, no? Nadumduman niyo diya para nga nagasag-ub. Kaya amo ra ang akun sa mga politiko nga nagaagto diya kag best friend ni tatay, ang sangka best friend na gid to si Governor Evelio Javier. Kang si tatay, kang si Evelio ang governor, kang si tatay, o, kaswal lang bala nga civilian, permi na diya nagaagto si Governor Javier. Sa gapon na kara si tatay, wara si tatay rugto sa Dawis gapananum. Si governor sa tuod-tuod lang, masaka ria kang maagto sa opisina, mangukad rugto ra ka amun nga kan-un. Bisan itip kara ginakaun na. Tapos dad-un ako sa baryo kag Agbayan. Kag ang sara ko pa gid nga indi malipatan nga ginahambal ni tatay, bahul anang kabaraslan sa mga policar kay Lucinon. Tungod bisan si tatay bukun taga-Anini-y, nagsarig si Lucinon kag anang asawa kay tatay nga may ipahuram tana para kay tatay nga kinahanglan gid kato ni tatay. Amakun mo si tatay, di na kilala, taga rugya, nakapangasawa rugya. Pero si Lucinon, pagparapit na daw ni nanay, insigida. Wara duro nga hampal. Dali, parma to ang titulo kang lupa, ipaano to kay Murino. Amo ri ang kapira gid na ni tatay nga ginahambal. Nga bahul anang kabaraslan sa pamilya ni Lucinon nga Policar. Indi ko gid ra malipatan. Amo ra nga si tatay, hasta nga nagbahul, idol ko tana, kag sa last na run kadya nga life, duro ako nga naano kay tatay nga suod kami gid. Ay, amo ra gani bay, makatatay ako mag-istorya, gani kara, bawilihun ako ka istorya. Ti amo ta, ang last na run nga 2 years kadya, nagapanilag lang ako kon si tatay nga dya, gina-sustain na run kadya nga kabuhi. Ang anang life ni tatay kadya, paglagpas ng 85, bonus run dya ka Ginoo sa anang kabuhi. Amo ra akun tungod kon bala nga ginasalig bay si Ginoo. Amo to kang pira si tatay kadya nagmaramasakit, ga-practice dying. Pero tungod sa prayer, kag sa suporta man namun, siguro indi pa pagbuut ka Ginoo nga bawiun si tatay. Amo to kang pag-birthday na kang March, nakita ko si tatay nga medyo gasuro-surakwit anang panganaw, anang bibig, medyo daw nagaano, ay ako kara matawagun na, ka-BP, pero may maintenance ra kay Doktor Eleusterio. Wara kami kara pagpainum kon bukut kay Doktor Eleusterio, na BP o kon ano nga ginausisa. Tapos kon magsakit ka ang ulo, kon natawas ito, may ra, i-pre-over na ako, pangadian na ako. Ti kon pangadian ko ra gani, nagahim-ong anang pamisarun. Amo to sa last run kadya ni tatay, 2 days before tana nga napatay, nga ginpakaun pa nanda ni Gingging, nakapungko pa si tatay, makun mo, mapatay na sunod nga adlaw, kapungko, makakaun, nakakaun pa tana ka tinapay. Amo to, nagapanawag tana kay Maymay, Maymay. Ti, pero ginaduro ko si tatay, kag daw medyo ana nga daw halak na, kuon ko si tatay kadya daw maano run sa may nga pneumonia, kamal-amun na run bala haw. Tapos amo to kang gintawgan na namun ang mga apo na, ang mga pinalangga, akun kabataan, kay palangga na gid sa kuon gani nanda nga palangga nanda ang mga apo. Kon kulang si tatay kanamun nga mga kabataan, amo bay ra ang mga lola, nagabawi sa apo. Nan, amo rian. Ti amo rian nga kon kato nga time run nga si tatay, nakita ko nga daw bukut run pamatyag na bukut nami, kuon ko kay Pani kag kay Bingbing Arlene, tim-usa ang bilog nga kwarto. Pamul-a run ang indi na run maano ni tatay nga mga gamit. Pangbuul ko to tanan, ginlimpyuhan. Nagtawag ako, ginplastar namun, pati Bingbing Arlene, nga makaplastar lang ka sa katre run. Amo to, nagtawag ako kang pari. Kay si tatay nga dya, halin ka nag-confess tana kang 2017, ginsidlan man ni Father Taloja, na gin-ano man, ginbadlis man na confession. Daw kompleto man tana sa sakramento kag nagapangalawat. Naka-greet pa ko kana kang Father's Day. Kuon ko kay tatay, ginhulas ko na nga dali. Kuon ko, "Tay, happy Father's Day." Kuon si tatay nga dya, bisan sa ruwayan dya, palangga ko dya. Nakabungat ako kang last ko nga hambal kay tatay nga palangga ko si tatay. Amo run to nga ginpatawgan ko kang pari, ginpa-video call si Ma'am Lucy, si Father Benny, katurog pa, ginpukaw na lang rugto, ay mapanaw si Father Benny San Jose, nakitluoy gid ako. Nga kon pwede, agyan si tatay kay daw bahul gid ang impact kanakun nga ako si tatay madura, dyan pa ako sa simbahan, si tatay indi makabaton kang healing of the sick, bala extreme unction. Lain ra mong ang badlis sa may extreme unction, pangamuyo gid tana sa may katumatayen. Amo ri anang ano na. Amo to, kon di nabadlisan, hasta magabii, gani, istorya pa kami dyan sa kwarto, ginpanguol anang mga, ano dya katawag, kulambo. Amo naghambal ako kay Inday, indi ko pagbayaan si lolo nyo. Tungod nabatyagan ko run nga si tatay, daw bukut mayad. Ang sphygmo, wara nagahalin rugya sa anang bukun. Ginamonitor ko ana nga BP. Amo to, kang mga ala 1:30, nabangon, nag-ano si tatay, kita na as in normal. Nagngalot, tapos nag-ano dya sa anang irap. Kuon ko siguro ma-sign of the cross to, kaso indi na lang madab-ot ana nga alima. Ti ako, ginkaptan ko lima na, kuon ko, in the name of the Father, the Son, karwa, liman-liman bala tay. The Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Ti kuon ko, tay, batian mo kami, tay. Amo to pagka 1:45, naghambal si Bingbing Glenda nga, ikaw lang dya sa rato, mama, sulod ako, daw natuyo na ko. Nalod ko, Bing, sulod lang to sa kwarto, kay kuon ko, indi ko bayaan si tatay, kay nakita ko si tatay, daw indi run mayad. Nga daw wara na lahaw. Amo to, ginkaptan ko anang alima, nag-init, ay, nagtuo pa si Bingbing, nag-init ang palad. Nagbalik ako sa bangko, ay daw natuyo ako. Paglumbos ni Bingbing Glenda, nakabatyag ako nga daw empty ang bilog nga kwarto, kag daw gisablig ako karamig, nga daw kasubo gid bala haw. Ti, mabirungan ako daad, dasig ako bangon, pinindot ko ana nga sphygmo, nagsaka sa 9, pumanaog sa error. Amo run to, daw na, ano run ako eh, nga nakita ko run to, nga si tatay nag-error. Dali-dali ko sagap kang rosarito, kag sagad ko papaharut kang krus, kag sige pangadi, ginatugyan ko sa Ginoo. Kay between death and life, duro ka panulay mo sa palibot. Kita dapat nga mga pamilya, ipangamuyuan natun ang nagatagumatayun. Kita ang magpangamuyo para sa nagatagumatayun. Ti kato wara ko gid biyaan si tatay. Sige, amo to kuon ko, tay, kon mapanaw man ikaw kadiretso, diretsuha isip mo, tay, palangga ka namun. Wara, ginapabugal ko ni tay, idol ta ikaw, salamat sa pagpalangga mo kanamun, sa imong mga apo, sa mga tawo nga ginbuligan mo. Kon makasala man sanda kanimo, tay, patawara. Amo to si tatay, peaceful ana nga itsura. Nakaginhawa tana katatlo, kag last na, daw nag-amo lang na kay. Ginturuk ko ni nga ako, ba, wara pa ni nag-ano, wara pa ni gin-claim nga si tatay, wara. Tinuruk ko anang busong kong nagabulto. Kang wara run, rugto na ako naghibi. Kag amo rugto nagsulod sanda ni Bingbing nga dya sa kwarto. Kag nagapasalamat gid ako kay tatay nga sa last na, gakaptanay kami ka alima sa pagbugto na ka ginhawa. Amo ra nga kuon ko, Nay, nagbawi gid ako kanimo, tay. Pagpatay ni nanay, ako lang sara wara rugya. Tanan sanda rugya. Pero kadya, tay, nagbawi ko gid kay nagkuon ba ikaw nga, Mayra, Bingbing, Gingging, Maymay, hindi niyo ko pagbayai. Maluoy kamo, pero sa tuod kara, dyan man kami kara. Kaso lang di ta nakita, bay. Amo ra nga pungkutay, indi ko gid ikaw pabayaan hasta sa katapusan mo nga ginhawa. Gani pungkutay, palangga ka namun. Palangga namun ikaw, bisan madura man ikaw sa amun nga panurok. Pero ang imong mga legasiya, mga ginhambal, magapabilin sa amun hunahuna kag sa amun tagipusuon. Mangin malipayon ikaw nga mag-abot sa ginharian kang Ginoo, kag mangin malipayon man ang mga tawo nga may nga nabilin para kanimo. Kani, salamat gid kaninyo nga tanan. Ako gali si Helen, ang asawa ni Nonong. Nang pag-imaway namun ni Tatay, Di siya gapabaya sa balay. Siya gakumba ka tubig. Dala kami sa kakahoy. Wara na kami pabay-an. Nabilin na. Napatay si Nonong. Wara na ginapabay-an duha ka bata. Ginatigan-an na gid si ang mga duha ka bata ka kwarta para ibalon sa eskwelahan. So, daw kagaan-gaan man ang baratyagon kon wara si Nonong. Kay rudya si Tatay, kabulig kanamun. Indi ko na pagkuanan gid ang akong istorya kay gasakit ang buot ko dahil kadumduman ko si Nonong, wara run kanamun. Tay, salamat sa pagpalangga mo kanamun kag sa mga bata. Indi na namun ra malipatan kanimo. Maayo na lang ang pagpanaw. Salamat. Mayad nga aga, adlawon kaninyo nga tanan dyan. Ako tana si Gigi. Ako ang youngest nga bata ni Tatay Muring. Halos kalahati ng buhay ko, wara takun dyan, wara takun sa ingud ni Tatay. Amo ra nga kang pagpanawag kanakun didya sa Guam, nga maluya run si Tatay, especially run nga si Tatay nagpanaw. At mahirap din tanggapin. Kay man, wara ako sa ingud ni Tatay. Wara ko tana maalagaan. Wara ako sa ingud na. Siguro habang nga ginapangita na ako. Pero alam ng Diyos, Tay, kung gaano ko ikaw kapalangga. Palangga ka namun. Amo lang nga gani may mga sirkunstansya nga indi kami kauli dyan. Pero palangga ka namun, Tatay, si Ed, mga bata rudya. Amo ra nga si OJ, permi gani gapamangkot kanakun kung san-o na kuno ma-visit si Lolo Muring na. Indi ko masagot, sabi ko, in God's time, sabi ko, ma-visit gid natun si Lolo Muring mo sa Pilipinas. Daw gamay lang siguro ang nadumduman ni OJ kay Lolo Muring na kay kang last namun nga uli dyan, 2017. So, 8 years old pa lang si OJ. Pero hindi na gid malipatan si Lolo Muring na, amo ra sa permi gapamangkot kanakun nga bug-at man sa tagipusuon. Bug-at. Palangga ka namun, Tatay, palangga ka namun ni Ed. Kang si Ed gani kay hibi man, kay siyempre, siguro nagaano man tana kanakun nga hindi ako kauli tungod man kana. Pero palangga ka namun, Tay. Palangga ka gid namun. Si Tatay bilang tatay gid ria, hindi lang naging tatay ka amun pamilya, naging tatay man ka banwa. Sa amun magburugto, bukun ria ti showy sa pagpakita ka pagpalangga kanamun. Pero makita mo lang ang paghimakas na para kanamun, makapagtapos kami sa pag-eskwela, sa pagbulig na kay Nanay. So, bilang sa banwa kasi, Tatay kasi, ano ra mong, nagbahul ako nga public servant tana. Permi tana wara sa balay. Para may gabulig sa tawo, nga bisan gani tungang gabii, kung may magtawag sa balay, mangayo ka bulig. Ay, wara gid tana ria naga-hesitate si tatay para magbulig. Amo ra siguro na sa kadya, naman-an ko man eh, nga duro man gali binuligan ni tatay sa banwa, sa mga tawo dyan sa Magdalena. Kag proud na proud ako kanimo, tatay. Proud na proud ako kanimo. Ang nadumduman ko lang, siguro na kay akong agot, ang nadumduman ko lang nga kang gamay pa ako, permi takun ginatibang ni tatay. Kag ginahambalan ako nga, indi da lang kuno ako magbahul. Ako da lang kuno nangamuni-muni. Kay amo man akong hibi eh. Amo lang siguro nadumduman ko nga growing up. Tapos kung halin tana sa sagwa, ang gapagod na pagod, gakapoy. Amo ra eh, gapamasahe kanamun ni Nonong, nagalambing ria nga magpamasahe kanamun ni Nonong. Ti nang suhol namun lang ra kanamun nga darwa ha haruk. Hirap, hirap, tatay. Tay, kung sa diin ka man, man-an ko na happy ikaw, imaw kamo di ni nanay. Imaw kamo di Diding, imaw run kamo kani lolo, lola. Man-an ko siguro nga happy run kamo dyan. Siguro, ang sangka bagay lang man, sara sangka bagay siguro nga namana ko kay tatay, ang anang pagka, yung green thumb. Mahilig si tatay magtanum ka laswa. Wara pa tana nagasirak adlaw, rudto run tana sa ana nga garden. Kag amo man na siguro ang bahul nga bulig para kanamun. Tay, palangga ka gid namun. Palangga ka ni OJ. Kung hindi man ako kaabot dyan, gabayan mo lang sina Inday, si Zea, kag si Ryan. Gabayan mo lang ana nga pagbiyahe na in my behalf, makaabot na dyan para man-an ko palangga nanda ikaw, kay tanda nag-volunteer gid kanakun kay man-an nanda bay nga indi ta kauli. Siyempre, ginaalagaan ko man ang papa nanda. So, nag-volunteer sanda nga instead kuno nga indi ko kauli, tanda da lang. Ti tatay, gabayan mo lang sanda. Palangga ka namun, tatay. Palangga, palangga ka gid namun, tatay. I love you, tatay. May you rest in peace.